Изинер Югорь Яковлевич. Изинер. Иртка неделя до России до науки куна танхталган. Срыжи наука на ниндишил айгас парерзар. Наука, да. Мен өртоғын парем. Прай түртазым та наука писалгам. Хайдыр тоқс, от сирне пистан хакас сирн хайди хайрал баларга. Алтон пишчаларда тон пистан сир чирге хаптыр жатқан. Тозына тұржан пистан сирд. Но мен тосп, институт тосп, кәсіне айтты келген болғым. Агарнан болсығым. Чазды күнің сөйден емес. Анда тозын болжан, пыльный бурит бадықшы. Тракторлар, машиналар, фараларын включать болып жүр жаңыр. Пастағы чылар тегізі аны сөзсізді мен жа, ауыл тұн қолмайны ма. Ол, ну, аны соғын ары айырнау болсығынтан аспирантурды үгірінгім. Вот аны сағысқа келген жылды педетчіл пістаны түрді қап жатсы, мінді тасыла қалағы мұшт. Илік жыл азыры тұқтыл ғызарыя. Аның арызынды ғықас ширеші қайды алыс барды. Анды да түпші зір тозына болған амши қайды ғондайлары аның? Ам беде жоқ дей керек. Жұрттастың алыс барған, илік жылын базынаты. Болған социализм, ам капитализм, да, анда общественная собственность полон, да, анда министерство сельскохозяйства, обкомпартию руководить, мы, олар прямо кизерты заставлять полон, тогнар, вот иди, дорогие, ходи на око, чок, то что надо обязательно иди, дорогие. Ам Таналсберган, ам акционерное общество барган, та кездер фермерлер, та а манаганта агрономнер халбанда и директор совхоздардан тоже халбанер, а килган на кездер, а ол кездер на кездер ол пис манаганта иткан тохтарт он тут салганар. Мәнағалында бұрай жазды паласалар бұжын. Қыралар. Қыралар деп едейім. Ауыл паласалар болу жүліме. Чилді тоқтадырға так. Чир иди қабыл бенжіше чирге, чилге. Ам құт қаттап бастап. Өгірі керек ол көзірін. Мәнағалында совхоз тұзынды өгірі жан біз қысқыды. Омандықта өгірдігілеріне жоқ бұқ барды. Отан нар пыстыр Адемель Кадыштығаш Верховын Советтан кінезіне андар әбәшәтсі оған. Зиминға бісмо басқым. Ана қайды түртас алыс барған Ампрай ақша әлін бірді, ақша жоқ бірді, тоқыс бірді. А біздің наука тоже жоқ ақша бірден сұқынар жетті. Анар еді паза кейсіған, письмо. Ана олар сағынқынар, чаратқынар, көпмес болыс береген наука. Конкурс еді біскінар. Конкурсты мен ұтып алғам, 450 мұн ақша берген әрі. Ол ақшаның мен бұрай бұл қақасы тағы алқуыны тоқыстарын апшаштатқан бұл сельхоз институт, бізді университеттің
агрохимические станции мандапар, агрохимслужба, да, федеральный центр по защите растений мандапар, там еще вот пора и сорт участок наш ленинский, пора и организатор да перехтер, но вот мандапар мы только спасалось. И человек-то еще опыт, турковский обсант, совещание, как все правильно, агроном, директор, училась, вот там, на Кептохста, Паргапс. А там, на Арене, был великан Болганда, день науки. А на Арене, ну, Кептмес отмечать, был на Арене, Миндия, мечать по вам, там все равно суровейшие зерна, наверное, чего-то пердым. Ага, а потом просто, что вот хыгырган кызы позана нема алпалар, вот хайдық тузылық шептарам депар, нема денгері шоқтап шезар? А вот тоқ сады шепеде, адаптивный ландшафтный системы земледелия в степной зоне Хакасии, на примере Оуцелинная. Оуцелинная Хакасия, это самой передовым хозяйству санача. А вот Антарик Шпарган Усмандал совхоз Терцелинный, Борец и Восток. Улу хозяйство. Оно от смом гектар торчатхан харызыбар. Ну, по немене санабин пастбешен и пастбешен дух анджух полдар артар тух кутнес. Кюп пичах санимы парше. Олар полосного земледелия, олар там 60% чирнты. Так, на немелер салдалар тубинджа сахам, пачок барбатыш орудия, тачалар. Да, и сеял колор пасха посевной комплексы Енисей. И гербицид, удобрение, правила, мечи, хроварна и десальчинер. Вот пасха совхоз, хозяйство на хрен, да, вот пасха хозяйство агроном на рчогу, инженер на рчогу. За техник тоже, специалист тоже ходит, а он был. Мы на Олденту получаем совхоз, то ли мы полгода отделение фермы, то получаем агроном, за техник, а мы чего? А специалист тоже хорошо полбас. А вот у хозяйства прай, специалист пар. Вот она, роллер часа то он пошли. Она идея олар там тоқстарын, прай, күйіріп, мінті пасылғы біз кінігеді. Мінті мен автор немес пасқытан, прай, ненше көзі, ол мен адан организациялардың прай, мінті көзілер басылып барған, сауфтыры дәлші. Вот аны, ам сақыс бөлшаны қадеті сығар балаға кінігені. Анан хозяйсылар, агроном, директорларға, берега. Ол келісен ме, оларға болық жатқандыға келісе. Вот анда тоқс ам ақшы тілін жүршем. А по целинной хонықтан басқышы, по нема фермерлер, кресен фермер хонықтардың ше пастары, сілерзер полы зық сұрып әлінчелер бі, хайди шырны тоғынырға, хайди шақсы тамақ үскірірге ол сұрғылар хостыры. Вот вопрос анты сурандарын суранчер, нам пол спирзая, ахча чоғыл тупшенер. Вот, анан арал ситк, мен ишки хозяйства ди пол спиргамды. А так, чтоб чурега витнеме, машина керек, бензин керек, сотрудник тар хатюлирка керек, ахча. А вот айти одно хозяйство лартаниме, ахче ведь тоже чо, хомач, что писал, да, газар. А так, ползорка кирака, конечно, полшипся, да, на тикете полшипся.
Пюнгі күнді прай пакостар өлістіріл бірғаннар от сапшан жерлер. Кемге де шақсы шеркеліс бірғананды от мағыт сұқшы брезіне оң болбан, аның арды ол от пустың пакозының шы от шақсы алыр үшін немейдерге керек болшы? Пасқа-пасқа ұнтайдан мағындайға. Но ақша керек. Кемнен көп ақша педейдер керек. Аны кореной улучшене десі. Аны әкүре қайда оттар еші. Оттар от қойот, аны мал матап жіпсе. Та мағат ол питательный ме. Ол может как сорняк штатсы, и как ме, как азық, жақсы азық. Вот. Кімнің ақша көп, можна тарттаға андық синокостарды. Мәтіп, то, мәтіп, анда бірбат, өтпаның базов қаттап, мен салаға өрінерге ақша керек тоже. Вот, отыр өрін тап, ана саларға керек. Вот ол кімнің ақша көп анды. Да, кімнің ақша саласқынақ, можна аны поверхностное улучшение дальше. Аны беде тиран имес обработки дага ол синокостарды. Да, и, ну, он еко, он еус, он дюрт сантиметр хата. А постава он дайдан, аны надо тартауды. Он сикс чибрик сантиметр. Аны обработка чай дозей салага оттар. А манде тирани ме стартып, обработки дискаторлардан да му идин ме дага, анда барлар сағам руди. Ана салага базу оттар урын. Но тоже көп ақша керек. Оттар урын, это ар оттырча. А вот ман еще саңай не кондай, хайды хайоттар ще, я. А көп бізі құйыт үші қырады. Ол сенекостар ғади албағын пай кіздер. Оларға пергенір 15 чей бір гектар. Олар анда от сап тұрғынар. Ам ол жерлер тың қатпарған. Так, янды малар жүрші, жасқыда, көшкөді жүршілер сенекосы тозылған сонда. Анаңар ол тұң қатпарған. И жақсы оттар аның асқынақ болып отырша. Потому что сап жаны, малар жүрші, жақсы оттар ақалы отырша, қомай оттар, бұртағы оттар деп жүр. А вот андығы жерлер де қайда қай оттар. Аны можна омолаживание так ол қойот там парает членгілер беде арбер на тарас хлопарған олар тиран емес так 12-14 сантиметр беде тоғыры жатқылапса оларды кесіклеп беде тоғыры кесіклепсе матабеді дискатор лучшильник олар қатпарған лучшильниктер сам чоғылта олар надо сала тиерин, он 2 сантиметр, 14 сантиметр беде кесіклепсе. Вот олар, там арлар, я кесіл бір себе, мандық ұзын мәс, 10-12, 15 сантиметр. И болған анды кезек, селені, бірші, на от. Вот, и хойы үшчі. Вот иди можно и дарга. Егор Яковлевич, ну алғыс болсын пүйін сұрғыларға прайын антыр берген үшін, пазы көрік жілерге тұзылық шөптер берген үшін. Аным жоқтар.